unboxing kue akar Mama Puji, rendang, kue akar, bawang. Berlangsung di Mangkunegaran Gusti Mangku dan membeberkannya. Dia hanya memastikan bahwa Bismillahirrahmanirrahim. kegiatan tersebut, sementara perawatan rutin telah dilakukan untuk menyambut para tamu Presiden Jokowi. Dari Surakarta, Mbak melaporkan. Indonesia menerima apresiasi atas keberhasilan menyelenggarakan konferensi tingkat tinggi atau KTT G20 di Bali pada 15-16 November 2022. Apresiasi datang dari dua organisasi keuangan internasional, yaitu World Bank dan International Monetary Fund atau IMF. Dikutip dari rri.co.id, perwakilan dari dua lembaga itu menyatakan kesuksesan G20 membuat posisi Indonesia patut diperhitungkan di kancah global. Mama Puji Menyelesaikan presidensi tersulit dalam sejarah G20. Pandangan tersebut juga disampaikan Country Director World Bank for Indonesia and Timor Leste, Satu Kakonen. kue akar, Kakonen adalah karena situasi geopolitik sedang memanas dan masih dalam masa pandemi Kue. COVID-19. bawang, Peringatan dini dan juga pemirsa RRI, pemerintah terus mengantisipasi mobilitas masyarakat menjelang libur Natal dan Tahun Baru atau Nataru. Hal tersebut dilakukan untuk mencegah penambahan jumlah pasien yang terpapar COVID-19. Berikut laporan Panitia Utomo. rendang Mama Puji. Pemerintah terus mengantisipasi mobilitas masyarakat menjelang Nggak periode rusak, hari raya Natal dan Tahun Baru. Hal ini dinilai penting dilakukan untuk mengantisipasi terhadap penambahan jumlah pasien yang terpapar COVID-19, misalnya subvarian baru XBB. Wakil Ketua Komisi DPR Kota Semarang Rahmat